Olá, telespetadores. Benvindu mai iha programa Mundu ho Tetun. Edisaun ne'e, ami sei oferese informasaun importante sira kona-ba mundu ne'ebé akontese durante semana ne'e. Ita ho primeira notísia. Papa Francisco selebra misa iha Aglona, Estónia. Maske udan no klima malirin, maibé la halakon peregrinu nia espíritu hodi kontinua tuir misa. Uzgavilējam pāvestam. Un vēlreiz! Papa Francisco selebra misa semana ne'e iha Santuáriu Aglona durante nia vizita loron haat ba rejiaun Baltic, ne'ebé kompostu husi nasaun Lituánia, Estónia no Letónia. Maske kondisaun klima la di'ak, maibé peregrinu sira ho entuziazmu tuir nafatin misa. Iha omilia, Papa haklaken no konvida sarani hotu haluha hahalok iha tempu pasadu, hodi sai matadalan no hatudu hahalok di'ak ba futuru, hodi banati tuir modelu Na'in Feto nian. In tempi nei quali sembrano ritornare mentalità che ci invitano. Dala ruma ita haree fila fali ba maneira ka hahalok ne'e, hodi hanoin buat ne'ebé ita deskonfia hasoru ema seluk, ka sei hatudu mai ita ho estatístika ne'ebé ita sei halo di'ak liután, prósperu no seguru liután husi ita-nia an rasik. Iha okaziaun ne'e, Na'in Feto Maria ho nia dixípulu sira konvida ita hodi simu ita-nia maun-alin sira, hodi kuidadu sira, iha espíritu fraternidade universál. A scommettere di nuovo sul fratello, sulla fraternità universale. Zenis Pudans nu'udar peregrinu sente kontente wainhira partisipa iha misa refere, maske hein kleur iha fatin ne'e. Ilgi gaidīts, mati sirmi jau. Ha'u hein kleur iha ne'e, to'o ha'u-nia fuuk mutin, maibé ida-ne'e kapás tebes. Ha'u-nia matan-been tun wainhira Papa liuhusi ami-nia oin, no ami hamriik besik iha dalan sa'e ba altár besik Papa, ida-ne'e furak tebes. Nu, brīnišķīgi, jā. Bazílika Aglona hanesan santuáriu katóliku importante liu iha Letónia, hanesan mós kolesaun abriga ida husi obra arte nian, inklui símbolu Nossa Senhora de Aglona, ne'ebé konsidera iha milagre hodi bele kura moras. Governu Austrália sei investiga emisora públika Australian Broadcasting Corporation, hafoin mosu alegasaun katak prezidente ABC husu ba jornalista senior ida rezigna an tanba presaun polítika. Revelasaun ne'e halo sindikatu funsionáriu no polítiku iha Austrália husu ba prezidente Australian Broadcasting Corporation, Justin Milne, atu rezigna husi nia kargu, tanba hakru'uk liu ba podér polítiku, hodi demite nia diretora administrativa, Michele Guthrie. Relasiona ho kazu ne'e, Ministru Komunikasoens Austrália, Mitch Fifield, halo deklarasaun via email, hodi husu ba Sekretáriu Departamentu Komunikasoens no Arte atu realiza investigasaun, hodi rekolla faktus ne'ebé akontese iha ABC. Fairfax Media Sydney Morning Herald sita email ne'ebé publikadu iha loron 8 fulan Maiu ne'ebé hateten, Milne husu ba Guthrie atu demite korrespondente senior ABC ne'ebé halo kobertura kona-ba polítika tributária husi korporativa governu. Maske nune'e, Milne lakohi fó komentáriu ba ezatidaun husi relatóriu Fairfax. Nia rejeita atu fornese komentáriu ruma kona-ba kestaun hirak ne'ebé sempre akontese loroloron. Iha parte seluk, portavós ABC mós lakohi fó komentáriu ba asuntu ne'e. Tuir portavós ne'e katak, perguntas hotu sei dirije ba portavós Konsellu Andrew Maiden. Kardeál Joseph Zen husu ba Sekretáriu Relasaun Esteriór Vatikanu, Pietro Parolin, rezigna an husi nia kargu relasiona ho reaprosimasaun Vatikanu ba Xina. Hafoin iha semana kotuk, Vatikanu ho Xina deklara reestabelese kooperasaun hodi hadi'a relasaun amizade, maibé tuir Kardeál Joseph Zen husi Hong Kong ne'ebé lidera opozisaun ne'e hateten, reaprosimasaun no kualkér akordu ne'ebé Vatikanu halo ho Xina konsidera nu'udar traisaun ba fé katólika. Kardeál ne'e deskreve diplomata Vatikanu Pietro Parolin nu'udar ema ne'ebé la respeitu ba heróis da fé, no akuza Vatikanu ho Xina halo akordu sekretu. Tanba ne'e líder kardeais aziátiku ne'e husu ba Papa Francisco atu demite atuál Sekretáriu Relasaun Esteriór Vatikanu Pietro Parolin. According to me, he is working just like a Ne'e hanesan rendisaun totál. Ne'e traisaun, la iha tan liafuan seluk. Ne'e hanesan entrega ita-nia kongregasaun ba asu fuik nia ibun. Saida mak ita sei halo, se ema na'in hitu hanesan bispu ne'ebé sei hili husi governu Xina? Sei la fiar ida-ne'e, simplesmente ita la fiar ida-ne'e. Tuir ha'u-nia haree, Pietro Parolin servisu hanesan diplomata mundiál sira seluk. Nia la'o servisu nu'udar ema ne'ebé iha fé. Nia halo diskursu ne'ebé kapás tebes, maibé nia la halo servisu. Se nia halo servisu, sees husi fiar nian. Ha'u hanoin nia sei la halo hanesan buat ne'ebé mak agora daudaun nia halo. If he works out of faith, he cannot do the things he's doing now. Iha tinan ne'e Vatikanu liuhusi Sekretáriu Relasaun Esteriór Pietro Parolin kontinua negosia ho Xina atu halo avansu istóriku hodi buka solusaun no hadi'a fali relasaun diplomátika entre Vatikanu ho Pekin ne'ebé la'o ladún di'ak durante tinan 70. Jornál estatál Xina informa katak iha finál fulan ne'e Vatikanu sei haruka delegasaun ida ba Xina hodi diskute kona-ba nomeasaun bispu foun. Atualmente sarani katólika iha Xina hamutuk milhões 12, ne'ebé fahe ba parte rua entre igreja klandestina ne'ebé jura lealdade ba Vatikanu no ida seluk mak Asosiasaun Patriótika Katólika ne'ebé supervizionada husi Estadu Xina. Papa Francisco hateten akordu entre Vatikanu ho Xina kona-ba nomeasaun bispu iha Xina sei promove kolaborasaun pozitiva ba komunidade katólika iha Xina. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Papa Francisco defende akordu istóriku entre Vatikanu ho Xina ne'ebé realiza iha semana kotuk kona-ba nomeasaun bispu foun husi Xina. Papa ko'alia lia hirak ne'e bainhira realiza audiénsia jerál iha Prasa São Pedro. Tuir líder másimu Igreja Katólika Romana ne'e katak, akordu entre rai rua sei loke dalan ba faze foun hodi kura kanek iha tempu pasadu, restaura no mantein plena komuñaun ba katóliku xineses. Fratelli e sorelle, sabato scorso, 22 settembre, è stato firmato a Pechino. Keridus irmaun no irmans, iha sábadu liubá, akordu provizóriu entre Santa Sé ho Repúblika Populár Xina asina ona iha Pekin kona-ba nomeasaun bispu iha Xina. Akordu ne'e hanesan rezultadu naruk husi jornada diálogu ne'ebé nakonu ho kuidadoza. Akordu ne'e destinadu hodi promove kolaborasaun pozitiva entre Santa Sé ho autoridade xineza ba di'ak komunidade katólika Xina, no mós armonia ba sosiedade. Espíritu ida-ne'e, ha'u deside dirije mensajen enkorajamentu fraternál ba xinés, ba sarani katóliku, no mós ba Igreja Universál ne'ebé sei publika iha loron ida-ne'e. Ho esperansa ida katak Xina sei loke faze foun hodi ajuda kura kanek iha tempu pasadu, restaura no mantein plena komuñaun ba sarani katólika xinés, liuhusi proklamasaun evanjellu ne'ebé nakonu ho kompromisu. Keridus irmaun no irmans, ita iha tarefa importante. Ami-nia vokasaun atu akompaña irmauns no irmans iha Xina, liuhusi amizade fraternál. Sira hatene katak sira la'ós mesak. Igreja hotu iha mundu sei reza no hamutuk nafatin ho sira. Husu ba Nossa Senhora, Inan ba Esperansa no Auxiliadora, haraik tulun no kuidadu nafatin sarani katólika iha Xina, nune'e mós ba povu xinés. Ami kontinua harohan pás ba Na'i Maromak. Tutti i cattolici in Cina, mentre per l'intero popolo cinese invochiamo da Dio il dono della prosperità e la pace. Parte rua konsidera katak, maske akordu ne'e sei provizóriu, maibé governu Xina efetivamente rekoñese Papa nu'udar líder no mahon ba sarani katólika hotu iha Xina no mós ba mundu tomak. Akordu ne'e sei fó rezultadu pozitivu ba Vatikanu, tanba kleur ona dezeja tebes atu hili bispu ruma hosi Xina. Maske Vatikanu ho Xina konkorda restabelese kooperasaun, maibé krítiku balun konsidera katak akordu ne'e sei fó benefísiu de'it ba governu komunista Xina. Kuaze sarani katólika milhões 12 iha Xina fahe ba parte rua entre igreja klandestina ne'ebé jura lealdade ba Vatikanu no Asosiasaun Patriótika Katólika ne'ebé supervizionadu husi Estadu. Ho akordu ne'e, iha futuru bispu foun dahuluk husi Xina sei eskolla direta husi membru komunidade katólika lokál, hamutuk ho autoridade xineza, antes naran husi kandidatu hirak ne'e haruka ba Vatikanu. Iha semana kotuk, Vatikanu ho Xina deklara restabelese kooperasaun hodi hadi'a relasaun diplomátika entre parte rua ne'ebé la'o ladún di'ak durante tinan 70. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Suísa realiza referendum alimentár hodi fó protesaun ba agrikultura nasionál. Eleitores iha Suisa hakat ba urnas hodi vota ba referendu soberania alimentár. Ideia hodi realiza referendu ne'e aprezentadu husi Asosiasaun Agrikultór ne'ebé hanaran Uniterre no hetan apoiu husi partidu polítiku rua hanesan Partidu Verde no Sosiál Demokrata. Asosiasaun Agríkola husu ba governu halo redusaun ba produtu importasaun, implementa taxa ne'ebé aas ba produtu estranjeiru, no di'ak liu taka empreza ne'ebé halo importasaun produtus estranjeiru ne'ebé la korresponde ho padraun alimentár Suisa. Inisiativa ne'e mós husu atu mellora bem-estar animál, bandu importasaun ba produtu husi produsaun industriál. Il ne s'agit pas de fermer, mais on a besoin du commerce, mais ce commerce aussi, il doit Ne'e la'ós de'it taka, maibé ami presiza halo komérsiu. Komérsiu ne'e presiza respeita, tenke hakru'uk ba padraun ne'ebé implementa iha ne'e. Liu iha relasaun ho bem-estar animál, hodi fó respeitu ba meiu ambiente. Ami la aseita kondisaun ne'e ita enfrenta ne'ebé la bazeia ba ita-nia padraun. Tanba ne'e mak akordu komersiál ne'ebé ita halo ho nasaun seluk presiza halo evolusaun hodi bazeia ba modu produsaun. Respect de la reconnaissance, en fait, des modes de production dans les accords commerciaux. Uniterre nu'udar sindikatu agríkola hateten soberania alimentár iha nasaun ne'e hamutuk rihun 30, no emprega agríkola hamutuk rihun 100, maibé iha tinan 20 ikus ne'e, ema barak mak lakon sira-nia servisu, tanba empreza barak la iha kbiit atu kontinua sira-nia negósiu. Ces dernières 20 années, on a perdu près de 30 000 fermes et près de 100 000 places de travail. Iha tinan 20 ikus ne'e, kuaze fazenda rihun 30 mak taka, inklui empreza agrikultura hamutuk rihun 100. Ida-ne'e hatudu katak iha presaun konstante ne'ebé mak ita enfrenta, liuliu kona-ba folin sasán ne'ebé la permite atu mantein atividade agríkola no empregu agríkola. Presaun ne'e fó impaktu ba kualidade, tanba ita sempre prodús barak no hakarak prodús barak liután. De produire plus, une personne est toujours obligée de produire plus. Uniterre mós informa katak kada loron iha empreza agríkola tolu mak taka tanba la brani kompete iha agrikultura industriál, inklui produtu importasaun ne'ebé folin baratu kompara ho produtu lokál. Tanba ne'e sira husu ba governu Suisa atu tau atensaun ba agrikultór hodi hadi'a no garante agrikultura sustentável, atu nune'e bele garante produsaun alimentus iha rai-laran ho maneira ekolojikamente no la modifika jenetikamente ba produtus. Produtores mós ezije ba governu atu garante agrikultór bele fa'an sira-nia produtu ho presu ne'ebé justu, promove vendas diretas, no mós atu garante transferénsia presu ne'ebé di'ak, hodi nune'e bele ajuda agrikultór negosia ho ema ne'ebé fa'an produtu, inklui prosesadór alimentus. Vise-Guarda Revolusionáriu Iraun, Hassan Salami, akuza Israel no Estadus Unidus Amérika halo atake ba Iraun hodi rezulta Guarda Revolusionáriu na'in 25 mate. Vise-Guarda Revolusionáriu Iraun, Hussein Salami, alerta ba líder Estadus Unidus Amérika ho Israel atu prepara an hodi hein resposta husi Iraun relasiona ho atake ne'ebé akontese iha sidade Ahvaz, hodi hamate sidadaun sivíl 25, bainhira militár Iraun halo parada militár hodi selebra aniversáriu funu Iraun kontra Iraque, ne'ebé akontese iha tinan 1988 no tinan 1989. Liuhusi transmisaun direta serimónia funerál ba vítima 25 ne'ebé mate iha atake ne'e, tuir Vise-Guarda Revolusionáriu Iraun Hussein Salami hateten, Iraun sei responde ba atake refere, no suspeitu sei arrepende ho sira-nia hahalok. فقط شکست خوردن را یاد گرفته‌اید. Bainhira ita hamate ami-nia sientista nukleár, nia iha dalan. Ita haree ami-nia ódiu, ita hatene saida mak sira halo. Ami promete katak ami sei responde ba asaun ne'ebé imi halo. Ami-nia atake sei aat liu, no imi sei arrepende ba saida mak ami halo. نابود کننده باشد. Atake ne'ebé akontese iha parada militár ne'e rezulta ema 60 kanek, 25 mate, inklui Guarda Revolusionáriu na'in 12 no labarik inosente ida ho tinan 4. Hafoin atake, Iraun akuza Estadus Unidus Amérika ho Israel fó apoiu ba atakante hodi hamate sidadaun sivíl no militár. Eis-Primeira-Dama Estadus Unidus Amérika, Michelle Obama hateten, nia sente kolen ho karakterístika polítika Estadus Unidus ne'ebé nakonu ho maldade. Eis-Primeira-Dama Estadus Unidus Amérika, Michelle Obama, iha semana ne'e lansa kampaña eleitorál iha sidade Las Vegas, hodi fó korajen ba povu amerikanu hodi vota ba sira-nia kandidatu favoritu. Eis-Primeira-Dama ne'e hateten, nia sente kolen ho karakterístika polítiku Estadus Unidus Amérika ne'ebé nakonu ho maldade. 6 weeks until election day. But I'm not Husi semana ne'e to'o eleisaun, maibé ha'u iha ne'e la'ós atu hala'o kampaña ba kandidatu ida. Ha'u iha ne'e la'ós atu hateten ba ema oinsá atu vota. Maibé ha'u iha ne'e atu ko'alia kona-ba motivu husi eleisaun. Again, Ita aposta ba ita-nia oan sira-nia futuru. Ha'u hateten fila fali ida-ne'e, la iha mudansa ba importánsia ne'e, ho ha'u la'ós úniku ne'ebé ko'alia kona-ba kestaun ne'e. Ha'u-nia la'en, nia ansiozu tebes atu tau iha kestaun ulun-ain hodi tebe ba kotuk no sei la halo ida-ne'e, maibé agora nia iha hela liur. It's exhausting. And frankly, it's depressing. Iha kompromisu eleitorál ne'e, Michelle Obama husu ba apoiantes atu tau nafatin fiar ba nia, maibé nia sente frustrada no kolen ho hahalok polítiku nian. You might not like living with the consequences of other people's choices. Definitivamente ha'u sente frustrada. Tanba ne'e fiar mai ha'u. Ha'u kolen ho hahalok maldade husi ita-nia polítiku. Ita bele aproveita ita-nia moris ho konsekuénsia hodi hili ema seluk. Maibé, ida-ne'e mak akontese wainhira ita iha uma, no importante tebes ita atu tau nia moris tomak iha ema seluk nia liman. Your schedules. I love you all so much. Let's get it done. You all, thank you. Eis-prezidente Estadus Unidus Amérika Barack Obama ho nia espoza realiza atividade ne'e hanesan parte ida husi kampaña ho naran When We All Vote, objetivu atu promove partisipasaun independente eleitorál iha vida polítika, bainhira hakat ba eleisaun hodi ezerse sira-nia direitu atu eskolla kandidatu favoritu. Thank you, everybody. God bless you. Membru opozisaun Uganda, Bobi Wine, lamenta ho governasaun ne'ebé lidera husi prezidente atuál, tanba deskonfia halo abuzu podér. Pop star Uganda Robert Kyagulanyi, ne'ebé koñesidu iha palku polítiku ho naran Bobi Wine, realiza konferénsia imprensa iha munisípiu Wakiso hodi halo krítika kontra prezidente Yoweri Museveni, tanba deskonfia ordena militár halo torturasaun hasoru opozisaun ne'ebé kontra nia governasaun, atu nune'e bele mantein iha podér. Mr. President, we ask you to be a statesman and not a politician. And I want you to remember that just like us, there was a time when you were not in power. There was a time when the Señór Prezidente, ami husu ba ita atu sai líder nasaun nian, la'ós líder polítiku. Ha'u hakarak ita hanoin nune'e karik iha tempu ne'ebé ita la lidera ona. No iha tempu ba rejime uluk nian, rejime antigu ne'ebé ita dezakredita agora no iha futuru. Partikularmente, rejime iha tinan 1980, ne'ebé hanaran ita hanesan bandidu iha momentu ne'e, wainhira ita luta ba liberdade, maske ita funu ho violénsia, maibé ami la fiar iha violénsia. Entaun ha'u hakarak Señór Prezidente atu hatene karik iha tempu ne'ebé ita la ukun ona. Ha'u hatete dala ida tan, karik ita la ukun ona, ita hanoin fila fali tempu ne'ebé ita la ukun ona, no ita presiza trata populasaun sira hanesan saida mak ita hakarak trata sira. With his colleagues went to the bush to fight against the injustices that were far less than what we are facing today. But he thinks that in 2018, other young Robert Kyagulanyi halo krítika ne'e relasiona ho agresaun fíziku ne'ebé halo husi militár hodi detein nia ho membru lejizladór na'in-haat, tanba deskonfia envolve iha kazu tuda kareta prezidente bainhira halo karavana iha kapitál. Pop star afrikanu ne'e hateten, durante detensaun nia hetan má tratadu husi autoridade kompetente, maske nune'e governu Uganda rejeita alegasaun ne'ebé hato'o husi Bobi Wine. Kyagulanyi eleitu nu'udar membru parlamentu husi partidu opozisaun iha tinan kotuk, tanba hetan apoiu husi joven Uganda. Atuál pop star no líder polítiku Uganda ne'e sempre proativu hodi halo krítika kontra prezidente Yoweri Museveni liuhusi nia kansaun. Relijiozu katóliku no bispu Peru servisu hamutuk ho ONU hodi harii fatin refujiadu ba imigrante Venezuela. Iha Konferénsia Episkopál no Kongresu Misionáriu Saint Charles iha Peru, servisu hamutuk ho Komisáriu ONU ba Refujiadu, inklui Organizasaun Migratóriu Internasionál, hodi oferese fatin ba imigrante liuliu ba povu Venezuela, ne'ebé halai sai husi sira-nia nasaun, tanba krize ekonomia ne'ebé maka agora daudaun nasaun ne'e enfrenta. Migrante ne'ebé halai ba Peru espresa sentimentu triste tanba la iha fatin sufisiente ba sira hodi hamahan an. Tanba ne'e sira agradese ba ajuda umanitária ne'ebé oferese husi ONU ho relijiozu Peru. Y nos quedamos sin habitación en un momento y bueno, estamos en situación de calle. Ami mai iha ne'e la iha fatin atu toba, no ami hela de'it iha liur kuaze loron rua. No ho fatin refujiadu ne'ebé fó mai ami, ne'e hanesan oportunidade ida. Ami agradese tebes ba Maromak tanba sira fó ajuda. Gracias a Dios, no, tenemos el apoyo. Nosotros los venezolanos, al salir de allá, nos aterrar. Ida-ne'e hanesan ameasa boot ida mai ami, ema Venezuela, hodi sai husi ne'ebá no mai iha nasaun ne'ebé la'ós ami-nian, maibé durante ne'e, ema iha Peru haree ami di'ak, ida-ne'e di'ak tebes, no mós iha fatin refujiadu ne'e fó tan servisu mai ami. De acogida que nos ha dado muchísimo la mano. Aleinde fornese fatin ba imigrante, autoridade Peru mós fó servisu ba migrante hirak-ne'e hodi te'in hahán tradisionál Venezuela, hodi fa'an fali atu bele sustenta sira-nia moris loroloron. Iha fulan kotuk, Ajénsia Imigrasaun ONU relata katak krize ekonomia ne'ebé akontese iha Venezuela kauza husi hiperinflasaun kompara ho krize umanitária ne'ebé akontese iha Mediterránea. Ema 218 mate no barak hetan kanek hafoin ró ida mout iha tasi Tanzánia tanba tula pasajeiru barak liu. Asidente ne'e mosu iha tasi ne'ebé pertense ba portu Tanzánia, Áfrika, wainhira ró pasajeiru ida tula ema kuaze 3000 resin no la tuir ró nia kapasidade. Tuir kronolojia, ró ne'e mout iha tuku 1 madrugada, wainhira sa'e husi portu Ukerewe atu ba provínsia ida ne'ebé lokaliza iha tasi balun. Nilipigiwa simu kwenye muda wa saa 7 kama shemeji yako amefiwa kwenye usafiri wa meli. Iha tuku 1 kalan sira bolu ha'u no hateten katak ha'u-nia sobriñu mate iha asidente ne'e. Ha'u mai kedas iha fatin akontesimentu hodi konfirma. Ha'u haree ró ne'e mout duni. Ha'u husu ba governu atu haree sira ne'ebé toma konta ba ró ne'e, se bele karik tau atensaun ba pasajeiru ne'ebé barak liu kapasidade ró nian. Za wafanyakazi. Sasa hizo kwa kweli serikali tunaiomba iandamane kweli na hilo zoezi hilo walifanye sana. Tumetoka Bugolola, feri iko vizuri. Tulikuwa tumekaribia kugoa, ghafla. Ami foin mak atu arranka husi Bugurora ho ró. Ami foin mak la'o de'it, derrepente ró ne'e baku fila tanba todan liu ho pasajeiru ne'ebé barak. Ami monu hotu ba tasi laran. Ha'u agradese tebes ba Maromak, tanba ha'u haksoit lalais ba bee-laran, no kaer objetu ne'ebé besik hodi ha'u bele salva. Kwa mbele kidogo, nikaachwa kama hatua moja, nikaenda kushika jamvi, ndio liliniokoa. Relasiona ho asidente ne'e, Komisáriu Distritu ordena ekipa resgate, inklui ró operasaun rua, hodi halo salvamentu atu buka tuir ema hirak ne'ebé lakon mate no mout. Durante prosesu salvamentu ne'e, ekipa resgate konsege salva ema balun no iha mane ida sei moris, maibé ho kondisaun grave tanba ró hanehan. Prezidente Tanzánia autoriza ona autoridade lokál atu detein ró-na'in hodi responsabiliza ba asidente ne'e. Asidente ne'e konsidera nu'udar akontesimentu ró baku fila ba datoluk hafoin iha tinan 1996 akontese kazu hanesan hodi rezulta ema 500 mate, inklui akontesimentu iha tinan 2012 hodi hamate ema 145. Prezidente Repúblika Demokrátika Kongo hateten, konflitu iha Kongo sei la impede eleisaun jerál ne'ebé sei realiza iha fulan Dezembru tinan ne'e. Joseph Kabila Kabange hato'o kestaun ne'e bainhira halo diskursu iha Konsellu Jerál Nasoins Unidas iha Nova Iorke, hodi responde ba preokupasaun mundu internasionál kona-ba seguransa iha Kongo. Atuál xefe Estadu ne'e hateten, maske nasaun ne'e iha postu konflitu, maibé sei la sai hanesan sasukat ida hodi impede eleisaun jerál ne'ebé tuir oráriu sei realiza iha Dezembru tinan ne'e. Aujourd'hui, la paix se consolide au centre du pays. En témoigne la réinsertion très avancée de familles qui avaient été Ohin konsolida pás iha nasaun hanesan ita haree reintegrasaun no retornu ba família ne'ebé refujia ba fatin seluk tanba rezultadu husi violénsia. Tanba ne'e dezafiu ba seguransa kontinua sai preokupasaun boot iha rejiaun norte nasaun ne'e, relasiona ho sirkulasaun atividade terrorista ne'ebé tama iha rejiaun Beni iha loron 23 fulan ne'e no iha mós rejiaun seluk. À cause de la persistance des activités terroristes qui n'ont pas endeuillé seulement le territoire de Beni le 23 septembre dernier, mais aussi d'autres pays de la région. Iha inísiu semana ne'e, Tribunál Kongo detein ativista pró-demokrasia na'in-haat hodi hamonu sentensa kadeia tinan ida tanba halo protestu hasoru prezidente atuál Kongo, José Kabila. Ativista na'in-haat kaptura iha kapitál Kongo iha loron 30 fulan Dezembru tinan 2016, wainhira mobiliza protestu hasoru prezidente José Kabila ne'ebé lakohi tun husi nia kargu, maske nia mandatu espira iha tinan rua liubá. Peskadór Aldi Novel Adilang ho idade 19 haktuir esperiénsia hanesan sobrevivente durante loron 49 iha tasi laran, wainhira ró ne'ebé nia uza hodi hakail ikan hetan dezastre iha tasi. Peskadór Aldi Novel Adilang ho idade 19 haktuir oinsá hemu tasi-been liuhusi nia kamiza ne'ebé hoban ba tasi laran, lee Bíblia no hananu kansaun igreja durante loron 49, molok resgate iha illa Guam, Filipina. Kan pertama putus tuh masih ada tuh air minum dong. Dia bertahan selama 1 minggu. Sampai pernah dapat bisakang air, itu no baju yang ditono di air laut baru diisap-isap dia punya air. Wainhira média Reuters hasoru Aldi ho nia família iha sidade Manado, Indonézia, Aldi haktuir nia dezastre ne'ebé nia hasoru wainhira bero ne'ebé nia uza hetan dezastre iha tasi laran. Selama ada anyur itu dong. Selama ada anyur itu ada pikir no. Kalau kita pikiran dan kita so nya baku dapat dengan saudara-saudara semua. So bilang selamanya. Sampai ada pikiran mau babodok begitu dong, babodok diri. Mau bunuh diri. Iya. Mar lantaran itu ndak jadi no, sama dengan ada orang begitu jaga bilang, "Nang jangan dulu, dari kita masih ada kapal yang mau dapat." Dan di situ lagi kita jaga, itu tuh jaga baca-baca Alkitab, berdoa, jam nyanyi lagu rohani. Kan di Raki tuh kita bawa Alkitab dari rumah, jadi selama anyur tuh jaga baca Alkitab, you know. Entretantu, tuir Alfian Adilang, nu'udar aman husi sobrevivente ne'e, sente haksolok tanba bele hasoru malu fali ho nia oan-mane. Mau rasa kasihan begitu, Pak, karena mau cari berita bagaimana ini supaya mau baku dapat dengan anak ini, Pak. Iya. Jadi waktu itu saya pigi Pak Bos. "Bos," saya tanya Pak Bos, "bagaimana ini Aldi ini dah, Bos?" "Aduh, sabar, sabar jo. Aldi sudah ada di Filipina." Iya. Jadi torang keluarga sudah senang begitu dengan dengar Aldi sudah ada berita tuh, dia sudah di Filipina. Jadi 1 minggu dari situ no, tunggu-tunggu. Berapa lama kita batelpon ulang Pak Bos, "Bos, bagaimana dengan Aldi nih?" "Dah sudah, Bos, Om. So mau tunggu dia kurang mau datang ini di sini karena so dorang so urus semua dia mau datang." Tapi dia ada bilang, cuma bikin senang keluarga dang. Dia sampai dia tidak tahu Aldi ini kalau di mana. Maske hetan dezastre iha tasi laran, maibé Aldi sei asesu nafatin informasaun, tanba nia lori mós rádiu ne'ebé karrega ho enerjia solár, hodi fornese nafatin informasaun kona-ba ró hirak ne'ebé halai husi fatin ne'ebé nia hetan dezastre. Aldi haktuir katak maske ró hirak ne'e liuhusi ne'ebá, maibé la iha ró ida mak para hodi ajuda nia. Maibé nia iha esperansa nafatin hodi kontinua lee Bíblia no hananu kansaun igreja nian. Ikusmai Aldi hetan duni ajuda husi ró ne'ebé rejistadu iha Panamá, no iha loron 7 fulan ne'e entrega ba autoridade Japaun. Prezidente sesante Brazíl, Michel Temer, hala'o diskursu ikus iha Asembleia Jerál ONU, molok Brazíl realiza eleisaun prezidensiál iha fulan Outubru tinan ne'e. Durante diskursu, Temer hateten Brazíl sei koopera ho Altu Komisáriu ONU ba Refujiadu hodi rekolla imigrante Venezuela rihun ida resin ne'ebé imigra ba Brazíl. Na América do Sul, os senhores sabem, estamos em meio a uma onda migratória de grandes proporções. Estima-se que mais de 1 milhão de venezuelanos já deixaram seu país em busca de novas condições de vida. O Brasil tem recebido todos os que chegam ao nosso território. São dezenas de milhares a quem procuramos dar toda a assistência. Com a colaboração do Alto Comissariado para Refugiados, construímos abrigos para ampará-los da melhor maneira. Temer akresenta katak nia sente priviléjiu hodi reprezenta Brazíl iha Konsellu Seguransa ONU, molok nasaun ne'e realiza eleisaun prezidensiál hodi hili prezidente foun. Esta, na verdade, é a última vez que, como presidente da República, tenho o privilégio de representar meu país neste debate geral. Em 2 semanas, o povo brasileiro irá às urnas. Escolherá as lideranças políticas que, no executivo e no legislativo, dirigirão o Brasil a partir de janeiro de 2019. Antes termina nia diskursu, Temer mós kestiona kona-ba tráfiku umanu, arma, droga no esplorasaun seksuál, konsidera nu'udar krime organizadu ne'ebé la iha fronteira. O tráfico de pessoas, o tráfico de armas, o tráfico de drogas, a lavagem de dinheiro, a exploração sexual são crimes que não conhecem fronteiras. São flagelos que corroem nossas sociedades e que só são eficazmente combatidos com políticas e ações concertadas. É o que temos feito em nossa região. Tuir sondajen hatudu katak kandidatu Jair Bolsonaro husi estrema-direita lidera rezultadu peskiza, tanba hetan fiar husi públiku Brazíl hodi manán eleisaun prezidensiál, enkuantu kandidatu Fernando Haddad husi partidu opozisaun okupa iha segundu lugár. Eleisaun prezidensiál ne'ebé sei realiza iha loron 7 fulan Outubru tinan ne'e importante tebes ba Brazíl, atu retornu demokrasia ne'ebé durante dékada tolu la'o ladún loos. Prezidente Kuba Miguel Díaz-Canel hateten, kombate númeru kiak no konflitu mak xave hodi harii pás iha mundu. Díaz-Canel hato'o asuntu ne'e bainhira halo vizita dahuluk ba Estadus Unidus Amérika, hodi partisipa iha enkontru entre líder mundiál ne'ebé realiza iha Asembleia Jerál ONU Nova Iorke. Durante diskursu, atuál xefe Estadu Kuba ne'e hateten, atu harii pás iha mundu, ba dahuluk tenke kombate liña pobreza, inklui krime ne'ebé akontese iha mundu. Señora Presidenta, alarman los recientes anuncios del aumento del gasto. Señór Prezidente, anúnsiu foin lalais kona-ba gastu militár sai hanesan preokupasaun ida. Ne'e sei hamosu kompetisaun arma hodi harahun rekursu boot ne'ebé nesesáriu atu harii mundu ne'ebé nakonu ho pás. Se la iha dezenvolvimentu, bainhira la iha pás no estabilidade, se la iha pás no estabilidade ba povu ne'ebé moris ho kiak, hamlaha, la iha nutrisaun, la iha saneamentu, la hetan asesu ba bee moos, la hatene lee no hakerek. Nivel mortalidade labarik ki'ik kontinua aumenta. Mate tanba moras no kualidade moris ne'ebé la adekuadu. Analfabetismo, altos índices de mortalidad infantil, muertes por enfermedades prevenibles y baja esperanza de vida. Atuál xefe Estadu ne'e sujere ba ONU katak, atu solusiona konflitu iha mundu, presiza kombate husi problema nia hun. Tanba problema hirak ne'e rezulta populasaun barak mate hamlaha tanba la iha hahán, no barak mak refújiu ba nasaun seluk tanba konflitu. Para lograr un mundo en el que impere la paz y la solución pacífica de los conflictos, Atu alkansa pás iha mundu presiza iha rezolusaun pasífika hodi rezolve problema husi nia inísiu, atu nune'e bele hatene katak, atu nune'e bele hatene kauza loloos ema rihun resin hetan ignora, tanba rezultadu husi orden injustisa internasionál. Sai refujiadu, hamlaha, balu halai ba rai seluk, tanba kauza husi funu, no la iha oportunidade hodi hetan asesu ba rai, no ita sai vítima ba polítiku hirak ne'e, tanba iha separasaun. Iha buat barak mak ita presiza halo hodi lori mehi Nelson Mandela sai realidade úniku tratamentu dignu. Husi memória Mandela nian mak atu promove dezenvolvimentu ba nasaun ne'ebé menus dezenvolvimentu. Presiza halo asaun la'ós ko'alia de'it, maibé presiza servisu hamutuk, la iha intervensaun no solidariedade. El desarrollo de las naciones en desventaja. Actos más que palabras, cooperación, no intervención, solidaridad, no saqueo. Iha diskursu ne'e mós Miguel Diaz husu ba Estadus Unidus atu hapara embargu komersiál ba Kuba. Maski nune'e, rezolusaun ONU la fó presaun ba Estadus Unidus hodi hakotu embargu komersiál ba Kuba. Maibé Kongresu Estadus Unidus mak iha direitu hodi impede sansaun ekonómiku ne'ebé aplika ba Kuba dezde tinan 50 liubá. Komunidade Alemaña selebra Festivál Oktoberfest. Festivál serveja ne'e realiza kada tinan no hala'o durante semana rua. Iha tinan ne'e, Alemaña realiza festivál serveja ne'ebé koñesidu iha mundu. Festivál anuál ne'ebé hala'o iha sidade Munich atrai vizitante husi estranjeiru hodi partisipa iha eventu ne'e. Partisipante husi Estadus Unidus sente haksolok partisipa iha eventu ne'e, tanba sira hemu serveja gratuita. We're from Boston, Massachusetts. We're Ami husi Boston, Massachusetts, ami kontente tebes iha ne'e. Ida-ne'e foin mak dahuluk, ami iha Alemaña, no ami mai uluk hodi bele hetan ba fatin no hemu. We're here early to get a tent and drink all day. Lots of beer, lots of fun. Let's go! Let's go, baby. We're here early so we can get a tent. Hoffentlich mal ohne Skandale. Espera iha tinan ida-ne'e la iha eskándalu. Kada vez mós la haree no ema soe bee arbiru de'it. Só ida-ne'e de'it halo kalma no dame. Dass ruhig und friedlich abläuft. Partisipante ne'ebé asiste eventu ne'e sei hatais roupa tradisionál hodi halai tama ba tenda laran atu bele hetan kadeira hodi hemu serveja, han an fahe gratuita no akompaña ho banda múzika. Orijen husi Oktoberfest mai husi kompetisaun kuda iha tinan 1810, hodi selebra kazamentu liurai Bavarian Crown ho Prínsipe Teresa husi Saxony-Hildburghausen, Alemaña. Parke nasionál ida iha Xina atrai turista lokál no estranjeiru tanba nia paizajen naturál ne'ebé furak. Iha tempu udan, nasaun balun enfrenta inundasaun, maibé iha provínsia Hunan, Xina, hafoin udan para, turista barak hala'o vizita ba fatin ida hanaran Zhangjiajie, hodi haree kalohan husi foho leten, no sente anin malirin wainhira udan para. Liu loron rua hafoin udan, kalohan taka tomak fatin ne'ebé fó paizajen furak wainhira hateke mai kraik, tanba bele besik kedan ho kalohan, no fatin ne'e sai hanesan Parke Nasionál Foho Tianmen. 第一次看见这么漂亮的云海，感觉十分震惊。 Ida-ne'e foin mak dahuluk ha'u haree kalohan ne'ebé hanesan tasi. Ha'u apresia tebes ida-ne'e ha'u-nia viajen ne'ebé aproveita tebes, no se kuandu ha'u iha oportunidade, ha'u sei mai fali, no hodi haree paizajen ne'ebé furak hanesan ne'e. 再次重新看看这美丽的风景。 Turista bá vizita fatin ne'e la'o iha dalan ninin ne'ebé halo husi vidru iha foho leten ho nia naruk metru 1400. Ho paizajen ne'ebé furak husi foho leten, turista mós bele kaer no haree direta kalohan. 你好, I'm Putri from Indonesia. Hai, ha'u Putri husi Indonézia. Parke Nasionál Zhangjiajie furak tebes. National Park is very beautiful. Parke Nasionál Foho Tianmen kada loron simu vizitante hamutuk 20.000. Tuir kalendáriu Xina nian, loron feriadu monu ba fulan ne'e. No ne'e hanesan festivál tradisionál Xina ne'ebé importante tebes hodi pasa férias hamutuk ho família. Arkeólogu portugés hetan ró antigu ida iha tasi Cascais, Lisboa. Ró antigu ne'e deskonfia mout iha tinan 1500 liubá. Iha imajen ne'e arkeólogu portugés hatudu pedasu husi ró antigu ne'ebé lokaliza iha tasi Cascais, besik kapitál Lisboa. Iha konferénsia imprensa ne'ebé realiza iha sidade kosteira, arkeólogu konsidera katak ida-ne'e hanesan deskoberta dékada dahuluk ba nasaun ne'e. De facto, em Portugal será o achado mais importante, ou a descoberta mais importante desde sempre. Portanto, também do ponto de vista internacional, e estamos a falar de um navio português, da coroa portuguesa, portanto, a nível internacional, de facto, há uma grande importância. Ró ne'ebé deskobre iha inísiu fulan ne'e ho naruk metru 12. Arkeólogu iha hipóteze ida katak, ró ne'e mout entre tinan 1575 no tinan 1625. Iha ró ne'e nia laran nakonu ho espesiarias hanesan kerámika xinezas, kañoens ne'ebé dezeñu ho logotipu bandeira Portugal, inklui sel ne'ebé konsidera nu'udar osan ne'ebé uza iha tempu ne'ebá. Autoridade Peru hetan fali objetu artezanatu antigu ne'ebé pertense ba tempu pré-ispánikas. Objetu ne'e lakon iha tinan 1000 liubá molok koloniál españól tama iha Peru. Autoridade Peru konsege hetan fali objetu artezanatu 1700 liuhusi prosesu investigasaun internasionál ne'ebé realiza husi kooperasaun Konsuladu Peru iha estranjeiru. Este lote de cerca de 1700 piezas pertenecientes al patrimonio cultural. Kolesaun hamutuk 1700 ne'e pertense ba patrimóniu nasaun nian, ne'ebé haruka husi Kolómbia, Arjentina, Ekuadór, Estadus Unidus Amérika, Olanda, Reinu Unidu, Suisa, Austrália no Suésia. Holanda, del Reino Unido, de Suecia y de Suiza. Objetu artezanatu pré-ispánikas hamutuk 1700 ne'ebé pertense ba patrimóniu kulturál molok kolonizasaun española iha nasaun ne'e. Entre los objetos que hoy entregamos o traspasamos a la ministra de Cultura, destaca. Entre kolesaun objetu ne'ebé entrega ba Ministru Kulturál iha Muzeu Etnolojia Olanda, ne'ebé ita bele haree pintura kriasaun Eve ne'ebé lakon iha Igreja Jumbin iha tinan 1991. Que fue robada en 1991 de una iglesia en Junín. Ida-ne'e hanesan rekuperasaun objetu antigu ba daruak, hafoin iha tinan 8 liubá, Peru konsege rekolla fali objetu artezanatu relíkua hamutuk 7000. Kolómbia realiza Festivál Ai-funan Orkídea iha Jardín Botániku Bogotá. Objetivu husi festivál ne'e hodi promove identidade kultura Kolómbia. Iha inísiu semana ne'e, komunidade balun iha Kolómbia selebra Festivál Ai-funan Orkídea iha Jardín Botániku Bogotá. Iha selebrasaun ne'e atrai vizitante kuaze 1000 resin no aprezenta mós ajenda kulturál no edukasionál hodi akompaña espozisaun ai-funan orkídea kuaze 3000. Bueno, esta es una exposición que ya es tradicional en el Jardín Botánico. Espozisaun ne'e hanesan tradisaun ida Jardín Botániku Bogotá. Ami tenta transforma saida mak ami oferese kada tinan. La'ós de'it ai-funan orkídea, maibé inklui mós ajenda kulturál no edukasionál. Kuaze ai-funan orkídea ho tonelada 1 mak ami prodús iha tinan ne'e, mak aprezenta iha espozisaun ne'e. Maibé la'ós de'it asiste espozisaun ba ai-funan orkídea, maibé akompaña mós ajenda kulturál no edukasionál iha espozisaun ai-funan orkídea ne'e. Contacto con ellas, sino que hay toda una agenda académica, cultural, educativa al Pesoál Jardín Botániku ne'e informa katak ai-funan orkídea mak identidade nasionál Kolómbia, tanba kada tinan nasaun ne'e prodús ai-funan orkídea ho kuantidade boot. Que vengan al Jardín Botánico de Bogotá a conocer las Ema hotu bele bá haree ai-funan orkídea iha Jardín Botániku Bogotá, ne'ebé hanesan ami-nia ai-funan nasionál. Kolómbia hanesan nasaun ne'ebé prodús variedade ai-funan orkídea ho númeru boot, haree atu hetan esperiénsia únika hanesan ne'e iha natureza ai-funan orkídea ne'ebé únika. Naturaleza con unas flores tan particulares como las orquídeas. Ai-funan orkídea hanesan ai-funan nasionál iha Kolómbia, ne'ebé iha Jardín Botániku Bogotá eziste variedade ai-funan orkídea besik 4270, no konsidera hanesan nasaun ne'ebé prodús ai-funan orkídea boot liu iha mundu. Komunidade iha provínsia Pingxi, Taiwan, husik lanterna rihun resin semo ba kalohan hodi selebra festivál tempu bailoron. Populasaun lokál no vizitante estranjeiru selebra eventu anuál ba dala 20 ne'e liuhusi lanterna rihun resin ne'ebé sira husik ba kalohan iha tempu kalan. Partisipante konsidera katak husi eventu ne'e sei haraik saúde di'ak ba família no hetan osan barak. 希望家人身体健康。 Ha'u espera saúde ne'ebé di'ak ba ha'u no mós ba família. Susesu iha estudu no ha'u aumenta bonita, no mós bele hetan osan barak liután. 然后有很多的小钱钱。 Ha'u hakarak lori ha'u-nia kolega sira mai iha festivál ne'e, hodi bele sente sentimentu ida agora ne'e, tanba festivál ne'e importante tebes iha Taiwan. Festivál kultura no eventu importante mak ita bele iha sorte ba ema hotu. Maske eventu ne'e konsidera nu'udar identidade kulturál ba komunidade iha provínsia ne'e, maibé grupu protesaun ambientál halo kritika ho atividade ne'e, tanba partisipante la iha konsiénsia hodi soe fo'er arbiru. Hatán ba preokupasaun ne'e, autoridade lokál foti medida imediata hodi organiza komunidade rauta fo'er ne'ebé soe iha festivál ne'e hodi halo resiklajen. Ita kontinua notísia desportiva. Luka Modric sai mellór jogadór FIFA tinan 2018. The best player of the year is Luka Modric. Jogadór liña klaran iha klube Real Madrid, Modric, simu prémiu mellór jogadór FIFA ba tinan 2018, liuhusi serimónia ofisiál ne'ebé hala'o iha Royal Festival Hall, Londres, segunda loron 24 fulan Setembru. Modric ho idade 33 joga iha Real Madrid hodi manán Liga Champions no mós lori Kroásia ba finál Copa Mundiál, maibé sira derrota bainhira kontra Fransa. Títulu ida-ne'e hanesan prémiu dahuluk ba Luka Modric, hafoin jogadór Kaká husi Brazíl sai mellór jogadór FIFA iha tinan 2007, iha ne'ebé la iha prezensa husi Cristiano Ronaldo ho Lionel Messi. And this award shows that we all can become Prémiu ida-ne'e hatudu katak ita hotu-hotu bele hetan no sai mellór, ho esforsu ne'ebé másimu, dedikasaun, konfiansa no husi mehi sai realidade. Ha'u orgullu tebes no ha'u fó obrigadu ba ema hotu ne'ebé hili ha'u hodi eleitu ba títulu ne'e. Work, dedication and belief. All dreams can come true. Cristiano Ronaldo ne'ebé antes ne'e iha Real Madrid no daudaun ne'e iha Juventus, hodi taka nia temporada iha pozisaun daruak, no Mohamed Salah ne'ebé reforsa klube Liverpool okupa pozisaun datoluk hodi manán mós prémiu. This year's winner is Mo Salah. Marta ho idade 32 ne'ebé joga iha Liga Nasionál Futeból Feto iha Estadus Unidus Amérika mak okupa pozisaun mellór jogadora hodi manán prémiu husi FIFA iha versaun tinan lima ikus husi tinan 2010. FIFA mós fó prémiu ba Didier Deschamps husi Fransa nu'udar mellór treinadór durante Copa Mundiál. Ema sira ne'ebé mak hetan direitu fó votu ka hili mellór jogadór no treinadór mak hanesan jestór ekipa nasionál, jornalista eleitu no dahuluk iha sondajen iha sítiu internet ba fans sira. Pozisaun mellór guarda-rede okupa husi jogadór Thibaut Courtois, internasionál iha klube Real Madrid. Ida-ne'e mak loron husi programa Mundu ho Tetun, ita hasoru malu fila fali iha edisaun tuirmai, i adeus.